Na Aruba, Bonaire, Kòrsou, bonochi, bon fin di siman. Esnan siguiendo nos online, bon bini. Esaki ta Power News. Ban wak kiko tin den notisia pa awe. Den nos titularnan, Gobièrnu ta duna kara pa loke ta e kaso di desfalko na Setar. Setar NV, kasi 200,000 file entregá na outoridatnan pa wòrdu investigá. Trahadornan di Divi Village ta bisa ta basta ku maltrato i inhumanidat. Notisia ta kuminsá awor. Despues di dianan pisá unda diferente polítiko komo tambe nos komunidat a eksihí kontesta di parti di Seitar i gobièrnu pa e desfalko ku Seitar a bira víktima di dje dor di un di su empleadonan, awe gobièrnu di Aruba a yama un konferensia di prensa pa asina duna kara i duna oportunidat pa pregunta ariba e kaso aki. Televidente nos ta pidi nos diskulpa pa e zonido di e grabashon. Na april di 2016 ora cu e Panama Papers a sali na cla, un luna despues e lista di Aruba, si bo por yam'e asina, a sali den publicidad online y den e lista ey tabatin algun nomber cu gerencia a yama atencion di gerencia di Setar. Unda cu por a confirma cu ta un empleado di e compania di telecomunicacion nacional. A base di esey a cuminsa cu un investigacion di cual e tempo ey mi colega awo Minister de Meza encarga cu telecomunicacion pa e ultimo shete añanan tawata na altura di dje y mi mes un persona como su hefe di gabinete tambe worde poni na altura, pero ta ta bezig e ora ei ku un investigashon profundo i a base di e investigashon aki tabata tin argumentonan sufisiente ku por a kuminsá ku un kaso. Setar di es momento ei, mi ke pone na kla, a renforsá institushonalmente e manera di e proceduranan di procura y di aanbesteding y e AOIC proceduresnan a renforsa nan. Nan a screen tur compania cu ta nan distribuidornan y nan proveedornan di di cualkier cos cu Setar ta cumpra, dus celularnan pero tambe otro equiponan cu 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 Setar ta cumpra y a Percura pa mobilidad den e den e departamentonan. Nos a yama e rueda di prensa aki dor cu e siman aki tabatin hopi pregunta, hopi frustracion cual ta comprendibel di parti di gobierno como accionista y mi persona representando e accionista di Setar cu ta lanta Aruba ta actonan cu manera declara. Lamentabel, ta cosnan cu den cualkier compania ki na Aruba lo ta inaceptabel, sobre todo companianan estatal y e ta bay asina leu cu hasta cu ta companianan priva estatal na Merca e ta cay bao di e Foreign Corruption Practices Act, dus ta delitonan hopi serio nos ta papiando di djekinan y pesey tambe E investigacionnan a tuma lugar den, si bo por yam'e asina, tras di portanan cerá y no a duna publicidad na esey. Durante e investigacionnan aki a bin dilanti cu tin cosnan no corecto lo por a tuma lugar y a sigui analisa esaki cu expertonan local, expertonan internacional y haña mas informacion. Un cierto momento den e procedura aki, e proceso, a yega un momento cu Setar a tuma e decision cu e persona aki nan ta reterer di trabou y tambe a sigui traha. A sigui traha riba dje cu te cu awor aki nos a yega caminda bosnan tur por a tuma nota di e articulo cu a sali di den Miami Herald. Anto cu a bira un discusion publico, nos a tuma nota cu tin hopi politico cu ta haci sensacion djesaki, lastimamente, pasobra mi ta kere cu pa calke politico den aña 2017 bo mester sa hopi bon cu e tipo di casonan aki ta tuma seriedad. E ta algo hopi serio ku nos a tuma ku hopi seriedat tambe i tin su prosesonan ku nos tin ku kana den esaki. I hopi bia bo lo ke duna tur e informashon, no no solamente ku e tin di haber ku Aruba, pero tur kompania estatal tambe, pero na mes momento nos tin ku respetá e prosesonan di investigashon i sigur sigur ora tin kaso, si ta kasonan internashonal òf kasonan lokal, bo tin ku respetá esaki tambe i bo abogadonan tambe ta duna bo e konseho ei. Mi ta kòrda ora. Direktor di Setar a notifiká mi persona i Raad van Commissaris tambe di investigashonnan. Mi tambe a sostené esaki, para nan tras totalmente i bisa nan tambe ku nos tin ku hasi esaki den e proseso i e prosedurasnan mas korekto ku tin, pasobra na fin di dia nos tin ku mira kon nos por, ban bisa, rekuperá dañonan. Si bo por pone asina, bo tin e parti material, inmaterial tambe, pa ku e kompania ku nos ta responsabel p'e i nos ta traha huntu riba esaki. Mi tin ku bisa atrobe ku den esaki Setar a prueba i direktor di Setar di a kana e kamindanan korekto, ta hasiendo investigashonnan sumamente profundo den esaki, kostoso tambe, pero ku ta algu inakseptabel tambe ku un empleado di un kompania estatal, pasobra den e kaso aki komo gobernante i komo direktor di un kompania estatal, e ta inakseptabel pa e tipo di práktikanan aki tuma lugá. Direktor di Setar, abogado enkargá ku e kaso na Merka i abogado di Setar mes a duna un bista amplio di kon e investigashon ta kanando. Un investigashon basta kompliká i largo unda ku kasi 200,000 fail a keda entregá na outoridatnan pa wòrdu investigá. Televidente nos ta pidi nos disculpa pa e zonido di e grabacion. Como Setar, cu di ora cu e cos ki a bira bekend o a bira conoci na Aruba, nos a tuma tur e pasonan cu un compania lo tuma pa por yega mas lihe posibel na e, como bisa, haya un bista di kico a pasa exactamente. Nos como compania, na e momento ey, nos e pregunta cu nos tabatin ta con por ta posibel y pakico tin un empleado di nos riba e lista ey. Anto nos trabou a cuminsa e ora y mi kier a bisa mesora el a cuminsa pafó di e compania, pasobra bo ta piano di persona cu ta cumpra ekipo pafó di e compania, anto nos no tin un bista riba dje cu ken e ta anda despues di trabou of banda di trabou of den weekend, kende ta bon pa nos splica cu den setar bo no ta wak tur producto cu nos ta cumpra ta bin y ta y ta wòrdu pagá y ta klòp. Pero ki sorto di dealsnan, ki sorto di aktividat tuma lugá ku e suppliersnan den e kaso akinan, esei nos ta haci un bis riba dje. Y di ora ku nos ta wak nos un nòmber empleado di nos riba e lista ei, nos ta tuma tur e e e pasonan. Our firm and myself in particular were asked to represent Setar civilly in connection with the incidents that obviously give rise to this particular press conference. To the extent that you gentlemen might have any questions, I'm happy to entertain those. Also, to the extent that I'm able ethically or legally to answer those questions, I certainly will. But I'm here, obviously, in support of Setar, and we're happy to expand as much as we can on the, the legal proceedings as they're currently taking place in federal district court in Miami. Tin varios aspecto legal conecta cu e caso aki naturalmente. Nos tin aspecto di e, e ley laboral cu naturalmente nos mester dicidi kico ta haci cu e, e relacion laboral cu e, e persona cu a comete e delitonan aki. Banda di esey tin e aspectonan interno di, di Setar y e aspecto civil, dus si ta bay purba di cobra e daño cu a worde haci back for di e persona aki y tur su e hendenan cu a traha hunto cune. Pa e parti ey mi tin cu bisa cu tin e, e aspecto di Aruba y e aspecto di exterior y meneer Curtis lo splica esey un tiki mas miho, pero a dicidi cu ta miho pa nos haci e parti civil aki na Florida na e momentonan aki pasobra eynan mayoria di e, e, e hendenan cu a comete e, e actonan aki ta concentra. E ultimo aspecto ta esun criminal. Nos lo splica tambe cu a papia cu e Departamento di Polis y Departamento di Fiscal na Aruba caba for di un comienzo. E momento ey polis y fiscal Mas tantu polis a bisa ku lo ta mihó pa investigá e asuntu aki internamente promé ku nan por aktua pasobra e momento ku a papia ku polis e investigashon tabata bastante kuru si mi por bisa asina i no tabata bon konosí kon e kos aki a tuma lugá. Awor aki tin un hopi mas mihó bista riba kiko a tuma lugá, esei a desemboká den un kaso na Miami i ku e informashon ei ku ta bai wòrdu kompletá den e dianan siguiente lo Setar bai serka e outoridatnan hudisial pa hasi e denunsia i pa nan disidí kiko ta hasi despues. There were certain rules and policies that were in place that every individual was expected to abide by, including Mr. Koolman in his position as product manager, and that he was ostensibly at least following these rules, but in somewhat of a sham nature. He did a good job of creating facade that again left the impression to those below and above him at the company that he was following the rules. And it's, it's our view, again, as set out in the complaint, that even at times the best and most experienced auditors would not have picked up on this. I think what you'll find, at least what I find, that, listen, I worked as a federal prosecutor for the Justice Department for 10 years, the majority of that time specializing in the investigation and prosecution of white-collar fraud all across the United States. Fraud is often committed or perpetrated in a way that it's intended not to be detected. That's just how it is. You can't commit fraud openly and out in the middle of the street. Otherwise, it's not going to last very long. And so again, even with the best and most experience of, of auditors or internal controls in place, things like this happen. Investigashon ei no ta dje fásil ei, pasobra loke bo ta bai hasi, bo mester hasi un investigashon forénsiko, ke nos ta buska kompania di pafó eksperto ku a yega hasi e tipo di kasonan aki, nan ta basta komplèks. Pa splika duna boso un idea loke pasa den e último diesdos aña, kiko e persona aki ku ke ku kiko ta ta hasi, tur su filesnan etcetera tur ta wòrdu analisá i bo por imaginá bo nos a yega total riba 200.000 files ku ta wòrdu analisá i ta por wak relashonnan, analis buska kompania di pafó etcetera ken nan ta, evaluá kiko nan ta, anto pa yega na final na un idea oke kiko por a pasa. Pasobra nos ta bolbe bisa atrobe, no ta kon nan ka pasa den setar, ta kon nan relashonnan pafó. Anto e investigashon ei a bai asina leu ku na e momento kinan a nos a yega asina leu ku nos ta bisa boso kiko awor si sufisiente informashon pa nos por a entamá e kaso na Merka i nos ta akabá nos ta kabando un otro e otro rapòrt total pa nos por bin na Aruba i entregá esei na na polis ku lo kane kaminda e ora bai mas leu den organisashon. Pero Mi ta bolbe bisa atrobe, nos ta entregá e dokumentonan ku den nos bista por ta un base, nos ta pensa asina por ta pa nan bai analisá. Pero na final, polis lo analisá ku esei ta sufisiente informashon ku nan por kumsa i i start un kaso i mas parti di investigashon. Anos no tin nada di bisa di e parti. Nos ta kumpli ku nos trabou di sa loke esei ta. Nos trabou ku nos a hasi, sa ke loke nos a logra hasi, nos a kompilá. Nos a alisá nos kompania ta huntu kuné, tur e relashonnan etcetera di manera kinan. Anto ora nos a bisa boso kiko, esaki nos tin awor, nos ta bai entregá e rapòrt na polis i ora pa nan sigui ku nan investigashon. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial ora nos bolbe. Skol Frère Bonifacius un biaha mas hayando atenshon di gobièrnu. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Colegio Frère Bonifacius atrobe ta haya atencion di for di for di varios instancia di gobierno pa haci klasnan y tambe rond di e scol limpi. E peticion a bin e biaha aki for di Minister di Husticia Arthur Dowers pa sania e situacion tanto den limpiesa y criadero pero tambe busca un luga pa e adictonan ambulante. Seti spèrt di su banda a skucha lokual ku minister mester a òf lokual ku minister ta tin di bisa. E petishon tabata pa nos sòrg pa tin plugnan di Selimar i òf bakinan di sushi kinan pa por hasi lugar limpi. Despues e bedoeling, segun palabra di minister, ta ku lo bai kombersá ku su koleganan di tantu infrastruktura komo di enseñansa i pa asina buska un manera di sera e lugar, dus afzet e gebou kinan. Nos konstatá ku e adiktonan atrobe a yena e lugar ku sushi, bijvoorbeeld ayera, ayera tardi sòri nos tabata kinanan. E lugar tabata basta limpi i ya pa awe mainta nos a ripará ku hopi sushedat, inkluyendo frishider, bieu i otro artefaktonan ta tirá den e lugar kaba. Nos ta hasi afsprak ku Selimar ku mayan diferente plugnan di Selimar lo ta aki nan mayan mainta trempan i lo kuminsá ku e limpiesa di e lugar aki un biaha mas atrobe i e biaha aki si ta di spera ku e otro koleganan di Minister di Hustisia sera e lugar aki. Esaki no ta promé skol ku nos ta hasi limpi i nos ta sera, dus mi no ta kere ku esaki tambe lo bai ta un problema anto pa esaki. Nos haya algun dos criadero nei, algun cosnan cu awa, pero no na gran escala. Hopi suciedad si, pero no tanto criadero manera. Pero mi ripara cu e baño si ta keda activo pa criadero. Si, e ta hopi na werki, hopi sushi. Nos a fumiga e E gebou completo nos a traté rond. Tur e criaderonan nos a trata nan tambe di bia. Dus ya e parti di nos trabou anto. Ok, loke e hendenan tin aki denen ta forma peliger pa bira un criadero? Ta lokual ku boso a constata? Si, tur e awanan ku nan tin, e hemchi, e sushedad den mes, e ta hopi onhigienisch. Sushedat humano tur kaminda. Debe ta fasioso. Nos bin tuma nota conhuntamente cu Minister di Husticia himself. Nos bin parti atardi pa wak e situatie. Nos a encontra nos mes cu mas o menos ocho adicto ambulante. Pero nos no a bin solamente cu Minister di Husticia pa wak henter situatie. Nos a betrek bij diferente departamento, polis, departamento di GKMB a bin awe. Nos a bin tambe cu City Inspector, Directeur of e sorry e e hoofd di di bof tambe señor Gibbs tambe tabata cu nos pasobra cu nos sa cu problema di adiccion ta un problema serio den nos comunidad vooral cu e adictonan ambulante y djayer a caba informa e adicto ambulante di locual cu ta tumando lugar algun di nan a geef op tambe cu nan kier ayuda dus locual cu e den e caso aki bof ta bay haci a tuma nan nomber etcetera y cuminsa ya caba cu e otro instancianan pa Kuminsá aloká e persona, e adikto ambulantenan aki pa asina tambe baha e e strès i e drukte ku tin tantu riba polis i ariba otro instansianan den e sektor aki. Tambe bo sa. Tin hopi skol aki bandanan, hopi mucha ta trafiká aki bandanan i ademas e no ta un bista bunita, sigur e no ta sano. I e next step ta, m'a komprendé for di Minister di Hustisia den un deliberashon ayera kuné, ku e ta bezig ku su kolega Minister Hooyboer pa wak kon nan ta bai deal verder ku e gebou aki konhuntamente ku Minister Zievinger pa wak Si dor ku tin interesadonan di otro skolnan aki banda pa tuma over e skol, anto e ora ei den e diskushon ei e ariba nivel ehekutivo di ministersnan nan ta bezig esei. Dòkternan di kas mester informá Departamento di Salud Públiko si ta haya pashèntnan ku sierto síntomanan ku mester di mas atenshon na laboratorio. E kasonan aki ta di rash, ku den último lunanan ta bin dilanti konstantemente i Via Departamento di Salud Públiko ta tende di esakinan. P'esei mes Despa a manda karta pa dòkternan di kas pa informá nan di e situashon pa asina por investigá mas profundo kiko ta pasando. Pero si no pero si no por deskartá ku tin e Zika virus na Aruba segun dòkter Salazar. Na primer lugar, te awor aki nos tabata presentando casonan di rash cu via via Departamento di Salud Publico a atende y p'esey nos a decidi, no di awor aki sino di hopi tempo pa manda informacion na e doctornan cu por favor si tin hendenan cu cierto sintomanan cu rash adicional Tuma contacto mesora cu e Departamento di Malesa Contagioso, manda su meld pa nos haci e investigacion necesario y determina kico ta circulando o determina cual ta e causa frecuente por tuma accion. Nos sa cu nos tin Zika na Aruba, cu ta circulando e virus cu nos mester tene na cuenta cune, pero tambe por ta algun otro virus, manera un enterovirus, coxsackiovirus, adenovirus, cu tambe ta causa mesun sintoma cu nos mester descarta. Pero, mi ta repiti un biaha mas, si e dokter no ta meld, si e dokter no ta tuma muestranan pa haci e investigacion di e virusnan, o ta meld pa nos haci e investigacion di e parti clinico, a a nos ta keda limita solamente pa e hende cu ta bisa, o mas tanto pa via di prensa cu ora nan ta informa cu algo ta andando, de berdad cu e ta lo por ta hopi la pa nos por actua. E dokter cu tin e conocimento clinico mester evalua e condicion di e pashent, e mester evalua e caracteristica di e malesa, si a cuminsa cu keintura, si tin dolor di garganta, si tin enantema, nos ta bisa cu tin pleki pleki cora den garganta, o tin pus den garganta cu lo por ta o un infeccion bacterial o un infeccion viral, Anto e ta decidí ki sorto di test e mester haci, manda un meld na nos departamento pa nos por haci un intake y evalua. Corda cu awor aki Aedes aegypti, e sangura transmisor di flavivirus infection ta circulando y nos mester tambe tene na cuenta esey. Corda cu Temporada di yobida a pasa y tin cierto cambio climatologico cu lo por trece como consecuencia cierto virus, cierto bacteria cu por crea un sorto di andanza di brote, pero cu nos mester determina. Anto, mi ta kere cu principalmente e doctor cu su conocimento clinico, mi ta ripiti un biaha mas, e por samina e pacient y determina si e mester haci e test y ki tipo di Agente etiológiko lo por ta pa nos tuma medida den kaso. Ademas di esei, e dòkter si ta nota ku tin sierto tipo di pashentenan ku ta biniendo ku e mesun sintomatologia, e no mester guarda. E mester notifiká ku algo ta pasando i ku nos por ta presensia di algun otro tipo di malesa. Sindicato STA ta denuncia e situacion di trahadornan di Divi Dutch Village. Segun De Cuba, e trahadornan ta wordo maltrata dor di gerencia cu trabounan demasiado pisa y inhumano. Algun di e trahadornan a bin dilanti pa splica e situacion actual. Di lamenta pa nos mira con trahadornan, vooral esnan di housekeeping, ta wordo maltrata pa gerencia di e hotel. Nos tin cu bisa cu e situacion ta hopi alarmante y nos ta lamenta cu nada no ta wordo haci di parti di gerencia, a pesar cu nos a tene varios reunion cu nan. Bo por imagina bo mes, si bo mira den background patras aki nan, bo ta mira e grandura di un penthouse, con grandi e ta, con e hendenan aki ta wordo forsa pa haci nuebe di e lugarnan aki limpi pa dia. E trabou aki ta un trabou hopi pisá, ke men no ta un kamber e koki ta, e koki ta un kas kompleto. Ke men praktikamente bo ta mankando e hendenan aki físikamente. Anto sígikamente. Ya psíkikamente tambe nan ta wòrdu bombardiá ku bullying di parti di e hefe, e hefe grandi di nan kual nos a komprendé ku un señora polako i nos a bisa e kosnan aki nos di sta no ta soportá nan mas. P'esei nos ta denunsiá e kosnan aki públikamente pa mira si e gobièrnu tambe por pone atenshon ariba lokual ku ta pasando aki nanan i tambe pa gobièrnu i foral e minister di labor kumpli ku lokual ku a ser primintí na komienso di su karera komo minister di labor, kaminda ku el a bin ta primintí ku lo bin un arbowet ku nunka mas no a bin. Kòrda bon, nos tin hendenan di edatnan medio i edatnan un tiki avansá ku ta hasiendo e trabounan aki, pero si nos mira kiko ta pasando ta un abuso di marka mayor. Anto e lokual ku ta bira mas abuso atrobe kaminda ku bo ta haña e kompania aki ta trese den servisio subkontraktosnan, ku hendenan ku ta haña ménos kamber pa hasi limpi pero ta haña mas salario, mas salario ku e propio trahadornan di hotel. Babu, bo imaginá bo mes no ku tin hendenan ku ta trahando na Dutch Village akinanan ya tin mas ku binti aña ta traha i ainda nan por yega 2000 florin pa luna. Ah, mi ke men e kos aki ta un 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 sistema di esklabitut moderno. Bou di un kapa. Anto nos a bisa esaki nos ta denunsiá e kosnan aki públikamente. Nan no ta mantené nan mes ku un vacation planning pa ku e trahadornan aki. E trahadornan aki ta sufri di persekushonnan personal. Awor aki nan mes bo ta mira e kantidat awor aki nan ta un tiki pasobra hopi di nan tin miedu di represaya. Esnan ka sali awe, ku ta sali huntu ku sta awe, Ta esnan ku berdaderamente ya a sagudí e miedu kaba fo'i nan kurpa, pasobra nan a bisa mester pone un fin na e situashon aki. Benefisionan ku e trahadónan aki tabata disfrutá di dje, awor aki nan nos a ripará ku práktikamente tur e benefisionan aki a desaparesé. Pero e trabou si a bira mas hopi. I kiko bo ta kousando? Bo ta kousando ku e hendenan aki bo ta matando nan físikamente. I nos a bisa di parti di sta, nos a bisa nos no ta bai aseptá e kos aki mas. I ta p'esei awe nos a bin ku un akshon di protesta. Esaki ta komienso di akshonnan di protesta ku lo bai tuma lugá no akinan na Dutch Village so, pero ta bai tin mas kompania, mas hotelnan kaminda e trahadornan lo bai demostrá sperando ku gerensia di e hotel por lanta for e soño, pero tambe E minister di Labor di Aruba ya por tuma konsenshi pa mira berdaderamente kon nos ta bay trese un kambio den e situashon aki. Pasobra nos a ripará ku e fenomeno di subcontractors a lanta kabes enormemente i ta lokual ku nos di sindikato sta a bisa ku mester wòrdu eliminá kual ta e uitzendbureaunan I e hendenan aki, pero aparentemente gobierno no ke duna oido na e kosnan aki. Pasobra kiko ta pasa, bo ta haña bo ku e hendenan aki, ora nan bai un banko, bai pidi un prestamo, banko ta bisa nan, bo sa kiko, sorry, bo no por haña prestamo, bo salario un ta duna. Nos ta pasa pa un break comercial aki rato Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi y alavez un bon fin di siman. Ami ta Greg Cruz ke informenan deportivo pa awe. Atco Concrete Indians ta pone Brazil Ceres lombo contra Muraya den playoff Baseball Dobbel A. Beach Tennis Aruba cu invitacion pa bo Spring League Beach Tennis ta cuminsa dia tres di april 2017. Recordando bo cu Aruba su 32 Half Marathon ta djadomingo awo. Nos astro Arubiano Xander Bogaerts de X-Men ta bek cu Boston Red Sox. Atco Concrete Indians ta pone Brazil Series lomba contra Muraya cu un victoria di nuebe pa dos djaweps anochi. Garrick Oduber ta sali Player of the Game ora cu den prome inning ta conecta un batazo grandi di cuatro skina cu dos hende na base y ta haci cu Atco ta bay ariba tres pa nada. Cu bon picheo di Jonathan Barry y bon relevo di Jonathan Tromp nan ta bay ariba dos un den e serie di best out of five. Djasabra anochi na Jola Veis Ballpark, Indians por kaba kos ku un viktoria mas. Durante henter aña, Beach Tennis Aruba ta organisá un liga ku ta dura mas o ménos dos luna i mei. E weganan tuma lugá na BTA Club banda di Tropicana Hotel i por partisipá den diferente kategoria, Fun, Intermedia, Advanced i Pro. Pa splika un tiki mas, djaluna tin singles, djamars tin ladies only, los e weganan di ladies doubles, djaranson tin weganan di mixed doubles i djaweps tin men double. E weganan ta kuminsá pa seis or di atardi, e último riba skema ta nuebe or di anochi. Dia tres di aprel 2017 e Winter League lo kuminsá i lo terminá dia seis di yüli 2017. Esei ta beach tennis. Aruba su 32 half marathon ta djadumingu awor, kuminsando pa sinku or i mei for di Jola Veis i terminá na Alhambra Casino. Power Sports ku tur klase di éksito na tur partisipante i na outomobilista na mantene kuenta ku nos atletanan riba kaminda e djadumingu aki. Ban tin pasenshi den tráfiko, duna nan voorrang pa asina nan no interumpí nan kareda. Ta lunasnan di preparashon i dedikashon pa por kore un half maraton. Asina ta, ban tin pasenshi i na e atletanan un biaha mas tur klase di éksito djadumingu awor den e 32 half maraton. Mi ta pidi encarecidamente na tur esnan cu ta bay core e careda di Aruba International Half Marathon pa tene cuenta cu e retonde akinanan, mirando cu tur trafico di motor ta bay sigui bay direccion te cu na e retonde Sirinteishi, pues abo cu ta bay core e careda na e retonde akinanan bo mester keda mantene e banda drechi di caminda. Bayendo direccion playa y no haci e shortcut of posibel shortcutnan cu bo wak in between di e bakinan di e reton. Pa loke ta trata noticia deportivo internacional, nos ta bay cu nos astro Arubiano Xander Bogaerts ta bek cu Boston Red Sox despues di a forma parti di Team Kingdom pa cu e World Baseball Classic 2017. Awor ta uni bek na su ekipo pa preparashonnan tuma lugar pa Opening Day di aki banda Sander tur klase di éksito den temporada 2017. Esaki tur tambe pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Parlamentario Guilfred Besaril ta enfatisá ku kambionan di lei ta nesesario pa aliviá e situashon aktual di kriminalidat riba nos pais. Segun Besaril, pa ta den e diesdos siman di aña 2017, ta alarmante pa konstatá ku ya kaba tabata tin bintidos atrako. Sector turistico, conforme loke IMF a splica nos ayera, su prestacion pa loke ta pais Aruba ta mas malo entre e destinacionnan similar den region di Caribe. Awor dikon mi ta mi ta menciona e loke IMF a trece padilanti ayera durante e reunion cu nos a tin cu nan na Banco Central, pa motibo cu un di atraconan cu a yama mi atencion tabata un atraco brutal riba un pareha turista. Nos a kuminsá ta menshoná, i ami por keda keha, pero nos a kuminsá ta menshoná algun proyekto ku anos lo bin ehekutá na momento ku mep keda nombrá den un próksimo gobernashon. Nos a menshoná, por ehèmpel, proyekto Boton di Pániko, pa brinda un protekshon adishonal na esnan mas vulnerabel di nos komunidat, por ehèmpel nos hende grandinan ku tambe a para bira banda di e turista, a para bira targets di antisosialnan. Nos a papia di mas blou riba kaya. Un kòntròl mas estrikto di nos kostanan, pasobra nos a menshoná na vários okashon ku bo por basha mòp bai gol, pero si e kramchi ta habrí, e flur ta keda mesun muhá. Por último, nos a papia tambe di adaptá leinan kaminda ta nesesario pa tin e kòntròl i prevenshon tan anhelá den nos komunidat. Awor mi item di awe ta den kuadro di kambionan di leinan ku ta nesesario. I un di e un di e leinan ku mi a bin ta menshoná for di aña pasá ku nos lo bai atendé kuné di biaha ta e lei di identifikashon obligatorio. Na Hulanda tin un lei di identifikashon obligatorio, pues e no ta un fenómeno deskonosí den nos Reino. Pa esnan ku gusta Google, e ta WUIP 2005, i den e lei hulandes e ta preskribí ku desde e edat di dieskuater aña bo mester kana ku un medio di identifikashon legal, pues sea ku e ta un identifikashon, ID, òf e ta un pasport den kaso ku bo ta un menor di edat, òf por ehèmpel una bes bo yega edat di diesocho i bo haya bo rijbewijs, un rijbewijs ku ta válido. E lei aki ta papia tambe ku esun ku tin e derecho na kontrolá e lei, dus pa infringí e lei, ta polis òf e ámtenar ku wòrdu apuntá por medio di un ordenansa. E ta dependé kiko e ámtenar ei ta kontrolá. Nos tin kòntròl di medio ambiente, nos tin kòntròl riba diferente vergunning i den un futuro lo tin un kòntròl mas estrikto di nos kostanan. Pues un lei asina aki ta na su lugá pa asina ki por tin kòntròl. Pasobra na e momentonan aki a bin masha bunita ku un lei di di prohibishon di alkohòl pa menornan di edat, pero kon bo ta drenta den un lokalidat i kontrolá en realidat si tin menor di edat aden? Pasobra no tin ningun manera Ku un ámtenar ni polis por yega na un siudadano i bisa tende aki mi ta bezig ku un kòntròl riba un lei, mi ke wak bo identifikashon. Pues práktikamente bo a bini ku un lei ku tin tur bon intenshon, pero e ta un lei morto pasobra e falta algu adishonal pa dun'é bida. Nos ta konsiente di dje. I ta p'esei na e momento ku Movimiento Electoral di Pueblo drenta den un próksimo gobernashon, anos sí ta hasi loke mester wòrdu hasí pa leinan por wòrdu infligí korektamente, konforme e intenshon. Pasobra bo por bin ku tur bon intenshon, pero si bo no hasié na e manera korekto, e ta keda un lei morto. P'esei anos lo bini ku lei di identifikashon konforme Loke ya Reino konosé, dus nos no ta bai para inventá wiel, nos no ta bai para pèrdè tempu. E pueblo aki kier solushon i e kier solushon rápido, konsiso i direkto pa e problemátika ku tin riba kaya. Na e momentunan aki nos kier pa nos kayanan wòrdu kontrolá, nos kier pa tur leinan, pa kon bunita nan ta, no keda komo leinan morto, pa e leinan biba den nos komunidat i asina aki trese bèk e trankilidat tan anhelá ku e pueblo ta grita p'e for. Parlamentario Arends Reyes a elabora riba e bishita di International Monetary Fund, IMF, kendenan ta na Aruba pa dos siman pa un fact-finding mission. Na Banco Central nan a reuni cu fraccion di avp tambe y e parlamentario Arends Reyes ta elabora ariba e topico di turismo. Turismo rond di mundo conoce un ciclo di bida of manera nan ta bisa un life cycle y e mester wordo analisa y realisa den cada fase. Bo ta bisa cada pais ta den un fase y nan mester adapta nan mes na esaki. IMF a categorisa, y esaki ta un terminologia cu nan a usa, e destinacion di Aruba como uno madura of manera nan ta bisa mature y nan a keda sumamente impresiona segun nan palabranan cu nos Tourism Authority di nos isla con nan ta adapta cada strategia di mercadeo basa ariba e ultimo tecnologianan y tambe na momento cu tin algo nan por reacciona di biaha riba dje. Un destinacion cu ta cay bou di e categoria manera mi a menciona awor e madura of mature mester tene na cuenta diferente factor cu ta influencia e competitividad. Factornan importante manera infrastructura, impacto ambiental, maneho di destinacion y perdida di vitalidad economico. Nos sa cu infrastructura di un pais y e percepcion di e turista ariba infrastructura den e caso aki ta un factor determinante na momento cu ta escoge pa un destinacion of no. Tambe pa esnan cu lo brinda servicio tanto di aeroliña, nos por bisa, of un crucero, of tour operators, e parti di efectividad, conectividad y infrastructura ta keda determinante na momento cu ta scoge pa un destinacion. Nos por wak tambe cu e impacto ambiental ta un di e factornan sumamente importante cu mester keda enfoca hopi ariba dje pa Aruba, pa asina nos no perde e armonia entre desaroyo y autenticidad. Den e parti di maneho di destinacion por bisa cu Aruba Tourism Authority a percura pa desaroya su mes di un DMO, un Destination Marketing Organization, pa un DMMO, cu ta un Destination Marketing and Management Organization. Esaki den transcurso di añanan nos por a wak cu el a cambia na momento cu ata a realisa, a cuminsa, nos por a wak cu segun e añanan a progresa nan tambe a progresa den nan trabou y tambe den e parti kinan di mercadeo nan a enfoca hopi mas ariba e parti tambe di management, e parti di coordinacion tanto bo por bisa on island y off the island of nashonal òf internashonal, e kordinashon di i planifikashon tambe na momento ku bo ta atraé partnersnan di afó. Dia 25 di mart Fundashon Rancho tin evento unda lo tin interkambio kultural entre Guajira i Aruba. E evento aki a haya basta interes i Fundashon Rancho ta kabando ku e ultimo detayes pa e evento aki di djasabra awor. Riba mesun dia 25 di mart aki ya caba nos ta biniendo ta elaborando como Fundacion Rancho tocante di e documentonan cu nos tin den nos poder cu nos por haci un intercambio cultural y comercial entre Aruba y La Guajira y ultimo tambe cu nos a yega na un otro entendimiento tambe cu. La Guajira caminda cu lo tin un intercambio entre La Guajira y Aruba. Dus awoki actualmente nos tin tur dos banda cu un documento caminda cu pa nos como fundacion ta e proposito di ehecuta locual cu tin den e Entendimientonan aki y sigur dia djasabra awo pa seis ora y mei, djes un rato despues cu nos haci apertura, nos lo sigui cu e encuentro cu e wagironan aki na Aruba y tambe tur interesadonan cu a mustra of e persona cu a mustra interes den e tema di intercambio entre Aruba cu La Guajira y vooral e intercambio cultural y comercial. Pa asina ey bin ta bay tin un otro anochi caminda cu nos lo dialoga cu otro, nos lo bay Diferente tema ku tin di haber ku e interkambio aki i e punto ta kon nos por estrechá tambe un tiki mas e union ku tin entre e bario Rancho i tambe ku e mundu òf e personanan di La Guajira. Nos ta bai kumpli ku nos kasnan komersial ora nos bolbe nos sekshon di notisia internashonal. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Panaderonan na Venezuela awor tin obligacion di usa nobenta por ciento di nan trigo pa traha pan so. Esaki bou di ordo di gobierno di presidente Maduro kende tin nan menasa cu si nan no cumpli, nan lo wordo encarcela. Panaderianan awor ta wordo apodera dor di e gobierno Venezolano. President Maduro a manda inspectornan y soldatnan den shete shen panaderianan na Caracas pa enforsa un regla cu nobenta por ciento di nan trigo mester wordo usa pa traha pan solamente. E gobierno kier boost e suministro di cuminda. Ami no ta di akuerdo ku lokual nan a hasi ku e panaderia aki, paso kuater biaha pa dia nan a proveé pan pa e komunidat. Panaderianan por traha mas plaka ku gebakjes. Algun ta bisa ku e negoshinan no por sobrebibí sin bende algun produktonan mas karo. Por lo ménos kuater baker a keda arestá dor di traha brownies i croissant ilegalmente. Maduro ta bisa esun ku no kier kumpli ku e reglanan e ta simpel, E lo wordo tuma over of encarcela. Venezuela ta sufriendo di escases di alimento severamente y inflacion di tres digito. Maduro su gobierno ta bisa cu negoshinan pro-oposicion ta acumulando productonan y subiendo prijsnan. Bakernan ta culpa e gobierno pa e escases di trigo. Tabata tin dianan cu mi no a come pan, paso cada rato cu mi a yega, e pannan a caba. Televidente esaki tabata tur pa awe djabièrnè 24 di mart. Pasa un bon fin di siman. Saludos pa tur esnan siguiendo nos riba media sosial. Esaki ta Power News y ami ta Julissa Margarita. Cuida bo curpa, cuida esun banda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.